Šta ti radiš? Šta ti radiš? Što si tako stavio? Eto. Skloni ruke, skloni ruke. Šta on radi? Vole se gosti da dođu u prvu sobu bliže gore i želim bi svima da poželim dobrodošlicu na Filencov ispraćaju JNA. Večeras zabavna grupa, arhivska zabava. Wow, šta to bi radiš? Inače, arhivska zabava broj 1/90, večeras sa vama. Bubnjar Peđa, pevač Šijak, bas Viki, gitara Miško i jutru, vidi isti čovjek. Ajmo, arhivska zabava, wow. A navršale, sam spodo gitaru.
to play yours truly, somewhere around in the land of the I know that you're dreaming of being a doctor, a lawyer, or anything. You dream a day when you're very good at life. You are tired, waiting ready, I piss on them, and it's not even me who says. You're getting around the message, it's not even there, and then all the top of the world. I'm
Thank